Hello guys, welcome kurise Small Christian Family laga channel ke. Apni khan kiman jon para support kurina ahise. Ami dibole eku nai, hoile bi apni khan bhal jiban rakhi dibi koi kena ami bi prarthana ke yaad kuri ase de. Aji bi Nagamese gospel gana ekta record kuribole jai ase de. Morom para support kuri ke dibi de. Hai, hai, dada, dada. Wow. Aru aji tai kuribole la gana title tu ase koile, dunia manu khan sob sorgor te jabole mon hoile bi Isor kotha kon bi naloi. Sorgor te jabole khali ekta rasta, etu rasta te kon bi najai, eneka koina gana ekta banai ase. Aru etu gana tu June 16, 17 phale release hoi jabole ase. To morom kurina subscribe kuribi, like, share kuribi, support kuri thakibi. Ami khan bi mon dangor hobole, apni khan kiman support kuri, ami khan bi eneka mon dangor kuri kena aru bi gana bhal bhal hikabo aru bhal bhal compose kuribo. Aru tai etu bacha logote bhal para aru bi gana kuribole dibole age ke loi jabo nimite. Ami khan age ke jabo nimite support lage to moi bi aru etu bacha bi apni khan la support lage. Apni khan support kurile moi khan bi age ke jabo paribo. Etu nimite support kuri dibi de. Olop bacha hoa para timing khan nimite bishi dukh pai kena ami khan ena hikai ase aru recording kura time te bi olop ami khan hoi tai talent ase etu para timing tu loa bi loi ase hoile bi bacha khan ase etu dangor khan nishina tu phat phat timing lobo napare etu para olop tu dukh pai ase hoile bi Isor la morom para bhal para jai ase. Apni khan aru support kuri thakile Isor laga icha hoile aru bi gana kuribo. Kiman jon sai ase support kuri dibi koi kena ami request kuri ase. To aji to aji la video te imane hobo. Tai la gana hunibo nimite ami khan Bible laga kotha ke ki koi ase etu gana hunibole ami khan rukhibo de. Thank you. Bye bye.